teb chaws no xyov neej teb los dab teb li os, cas nkaus fab hnyo ho hav pum khab ho muaj hav thuv thiab. Tshav ntuj nrig no tsis muaj dej thiab, nqhis dej os. Hnub no cas tuaj mus teb chaws no xyov dab teb los neej teb cas qhuav qhawv tsis muaj dej haus li. Cas nqhis dej tag npaum no, tshav ntuj npaum no yeej tsis muaj ib qho dej haus, qhuav qhawv no xwb. Lub paj no los yus tus hluas nkauj na, muab rau yus nqa tuaj tsw qab ntxiag li no. Tuaj es tej no qhuav qhawv tas koj tuaj nyob tsim koj. Ha, koj hais tias no yog dab teb. Ua, dab teb niam zoo neej teb thiab na, neej teb twb zoo no thiab ne. Tsis, neej teb dab teb ces zoo ib yam xwb as. Neej nyob neej ho dab dab ces zoo li tsis sib paub es zoo li txawv txawv xwb. Tuaj txog ces tsis zoo ib yam xwb. Koj tuaj txog tsawg hnub koj tsw luaj xwb. Kuv twb tuaj tau ib hlis no twb tsis tsw na. Koj tuaj txog tsawg hnub taug kev no tuaj mus tsw cuag dab tsi xwb. Koj tsis ntxuav taw pab koj na. Es kuv puas tau tuag? Kuv nco mas kuv tsis tau tuag na, es tuag yog tuag li cas tiag mas. Nyob nyob kuv tsis tau tuag na, kuv nco na, kuv nco tias nyob nyob kuv cia li tuaj, cia li tuaj tshwm tej nyuag roob pum khab no xwb, tsis tau tuag na. Kuv twb tsis tsw qhov twg ne. Muaj cov nab nkag tej no. Tuag tias tsis noj tus nab xwb mas tej no tsis cua nab xwb mas ruam. Tuag tias tsis nyob nyob tias tsis tuaj lawm xwb mas yus yuav cas paub tias yus tuag. Tos nco ces zaum tej no xwb, zaum no tos seb puas pom tus hlub tuaj na ha. Ces koj tuaj tsis pom thiab los? Nyob qhov no tos ntev lawm. Es ua cas koj tuag tuaj es koj tsis coj koj niag khub tuaj lawm es koj tseem tuag tuaj nyob tus ntawm koj na es koj ua cas koj tuag thiab no tsis mob qhov lub naj tuag los? Kuv tuaj tsis pom thiab, tos nco kuv tuaj taug kev tuaj xwb ces kuv tsis ntsib leej twg li as. Muaj li ntawd thiab. Li ntawd ces xyov tos txog tav twg li os. Kuv mob qhov naj tuag. Koj mob qhov naj tuag? Tsis mas koj pom tsov rau ntau daim no. Yog koj nqa paj koj tsis. Ces mob qhov lub naj tuag yeej npog raws li koj tiag. Koj tuag tsis koj nqa tsov paj. Tshuav li as, xuaj no peb neej teb ntshe niag mob mob qhov lub naj thiab, xyov kuv mob qhov lub naj los ua cas kuv nqa rhe no rawv as. Koj tsis mob koj tseem tuag. Li ntawd ces muaj. Muaj. Kuv tsaws tau kuv tus hlub. Mob qhov lub naj ntxiv thiab. Mob koj tseem tuag xwb koj mob qhov lub naj. Ua cas twb pom ib tug zaum ntawd ib tug tseem zaum no thiab. Ces ua cas koj tuaj zaum no thiab? Tuag mas. Tuag thiab. Ua cas tuag thiab? Mob tuag mas. Ha, mob thiab. Ua, mob tus phab nyaj tsis tuag. Mob phab nyaj, xyov phab nyaj tsis nco qab. Tsis yog phab nyaj luag nas dob los? Ha, yog zaum tus niag tuag tshaib ntuas li koj xwb ces mam nyob koj kuv mus. Koj mus nyob puag pem toj pem, ob hnub koj tuag tshaib ntuas pem. Kuv yeej tsis nyob, kuv mus kom txog puag pem nyuj Vab Teem mas. Kuv yuav pais xeeb kiag tus lais xeeb liab ploog no mas kuv rov qab los mus kiag rau neej teb ub. Yog kuv twb tsis tau tuag, kuv tuaj mus yos ua si xwb. Nej cov tuag ces nej kav tsij zaum no tos ib chim seb nej tus hlub puas tuaj nej mam rov qab tuaj lawm. Cas tej neeg no na, muab qhov naj tuaj pawg lug tej kev du lug no kev tuaj mus saum ntuj xwb no es, tuaj mus du lug no, tsis yog, txoj kev du lug no, tuaj nrad los tseem pom ob niag zaum ob niag tuag tshaib ntuas nrad thiab tias muab qhov naj tuag thiab. Ua cas tam sim tuaj zaum tib pawg tod thiab tsis yog phom qhov los naj no es, muab haib rau yav tag los mas nyob Suav teb xwb tab sis mas txog saum ntuj mas ntshe Suav teb, Nyab Laj teb, Nplog teb, Khab Meem teb, Mes Kas teb, Cambodia teb es sawv daws zoo thwv tuaj txoj kev no thiaj li du tag mus no ho. Sim pais noog saib puas yog mob qhov los naj tiag, tej coob coob no tej yog xwb na. Ua cas? cas nej tuaj zaum pawg lug no es nej mob qhov lus naj tuag los cas nej hnav tshiab khiv xwb na? Ua, ntshai mob kuj tuaj nyob pem no xwb tsis kis mob mog. Ho, zoo nkaus kuv twb hnov tsw qhov lus naj, nej cov no mob qhov lus naj tuag puas yog? Ua, kuv daim ntaub npog qhov ncauj twg ncauj npog tso tsam kuv kis thiab. Lub xus neej los kis, tuaj txog dab teb no los tseem muaj qhov lus naj tseem kis thiab, tseem tuag pes tsawg tom. Os, cov Suav tuag na, twb los txog peb zos dab tas na. Ntshai twb tuaj nyob no mog, koj tseem tuaj ntawm no has tsis kis peb mas tsib khiav mus. Kuv los yeej ntshai tsam mob qhov lus naj thiab. Nyob saum neej twb muaj qhov lus naj tuaj txog no twb npog zoo npaum no na. Nej tsuas hais nej thiab. Nrog nej nyob ntau ces ntshe nej cov qhov lus naj no ib ob peb plaub tsib rau tus qhov lus naj nkag kiag kuv. Lub qhov nyuag ne ntshe kuv cia li tuag no thiab. Tsis tau kis na, koj tsib khiav mus. Tuag los no ces yeej mob qhov lus naj, koj tsib khiav mus, koj nrog peb nyob. Peb li peb los ntev lawm, peb tsis txog lub sij hawm mob peb mam los. Yog cov los ntev ces cov xub xub rawg qhov lus naj pem Suav. Peb cov no na, mob laus tuag na, muab hais mas peb tseem ntshai cov nyuam qhuav los nej. Peb twb ntshai peb thiaj khiav tuaj nyob puag tim hav zoov no yog. Peb tug poj niam koj, txhob nrog nrog ntsej muag koj tham, nyuam qhuav tuag los nws tseem sov so ho, qos naj tseem ya cuag li peb ci qos tseem ncho pa lug ntawm tej tawv nqaij na, txhob tham tham. Ho peb na tuag los ntev ntev tuag laus na, kab mob twb dua tas cua loj hlob tshoob xyov nws mus nws sab ntuj twg peb twb huv si na, txhob tham tham nrog cov ko kis mob ces kuv zaum deb tshaj no thiab ces nej ces tsis tau ib tug txiv no ho. Mloog ntsej muag koj hais a. Nrog cov xiam hlwb no nyob ntau ntshe ua ntshe yuav xiam hlwb thiab. Tsam ntsis cov no mob qhov lus naj thiab. Koj tias koj lawv pov khib nyiab ces tuag sai sai no. Ab, ua cas tuaj tej hav pum khab qhuav qhawv tuaj es ib sij pom ib pab neeg, ib sij pom ib pab neeg. Neeg pab twg los pab mob qhov lus naj, pab twg los pab mob lus naj doj. Tuaj ua npoj ntws tuaj xwb na. Txhua txhua lub teb chaws no tuaj tag nrho tib txoj kev no. Ua no tsis tau, lawv tuag tas lawm yus txhob tuag. Ua, yog yuav pab lub no xav li cas yus ho tuag tau los. Ua, ntshe tau rov qab mus ntshe yus ua noj kav teb chaws ua, yog lawm. Qhov lus naj tuag tas ua, kuv seb txoj kev no tod mus pem Paj Tag Laj. Ua, txoj niag fab fab no tej zaum ntshe nqis mus hauv yaj ceeb lawm, rov qab mus neej teb no, ntshe tau rov qab mus ua noj kav teb chaws. Yuav paj hoob xav li cas tiag. Yog lawm.